Pawb yma i'r heno. Right, cyn i fi cyflwyno y siaradwr cynta, hoffwn i jyst dweud cwpl o geiriau. Wel, mae doi sheet y fi, ond mae'n rhaid yn gyflym. Bore yma, yn y cyfarfod cyffredinol Cymdeithas, pasiwyd cynnig i blaenoraethu doi maes ymgyrchu dros y blwyddyn nesaf. Doi maes pwysig ofnadwy i dyfodol y Gymraeg. Hynny yw, y bil cynllunio i'r lles y Gymraeg a holl gymunedau Cymru ac addysg Gymraeg i bawb. Addysg Gymraeg i bawb yng Nghymru. Ar hyn o bryd, na i dweud beth am addysg yn gyda, ar hyn o bryd mae yna 3/4 o bobl ifanc Cymru yn gadael yr ysgol heb y gallu i cyfarthrebu yn llawn trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna 3/4 o blant yn gadael ein ysgolion yn methu cyfarthrebu trwy priodiaeth ein gwlad a'n cenedl. Dwi ddim yn meddwl bod hwnna'n derbyniadwy. Mae yna 1/4 yn unig yn gadael ein ysgolion gyda'r gallu i cyfarthrebu ac i weithredu ac i cymryd swyddi ac i ddarparu gwasanaethau yn y Gymraeg. 1/4. Dim ond 1/4 o pobl ifanc Cymru sydd yn gadael ein system addysg gyda'r gallu i siarad Cymraeg. Mae hwnna'n pitw. Mae hwnna'n pitw a dyn ni'n heiddi well. Mae'r pobl ifanc yn heiddi well. Mae'r naid athronyddol wedi cael ei wneud, neu mae wrthi'n cael ei wneud. Rydyn ni'n gweld y naid yma yn yr argymellion diweddar oedd Cyngor Sir Gar wedi pasio, lle tasyn nhw'n gweithredu'r argymellion hwnnw, bydden nhw'n gweld pob ysgol. Jamie. Pob ysgol yn Sir Gar yn ysgol cyfrwng Gymraeg. Ysgol lle mae pobl ifanc yn gadael yr ysgol gyda'r gallu i cyfarthrebu yn priodiaeth Cymru. Mae'n amser tynnu'r bwyslais o dewis y rieni, dewis y rieni i amddiffadu plant nhw o un o ieithoedd swyddogol Cymru a roi y bwyslais ar dewis y plentyn. Dyw'r plentyn ddim yn cael dewis. Mae yna hawl gyda pob plentyn i cael addysg Gymraeg. Felly, gallwn ni dechrau sôn am y hawl hwnna, yn lle dewis. Does gan neb yng Nghymru yr hawl i dewis am ddiffadu ein plant ni o iaith nhw. Mae hwnna'n hollol hirt. Nid dewis yw hwnna. Y bil cynllunio sy'n dod mas, wel, maen nhw'n mynd i cyhoeddiad dydd Llun. Pwy fan hyn sy'n meddwl bydd y Gymraeg yn ran canolog o'r bil hwnna? Dwylo fan hyn. Na. Faint o bobl sy'n credu y bydd Carwyn Jones yn amddiffyn ein cymunedau Gymraeg trwy roi y Gymraeg yn canolog i'r bil cynllunio newydd? Na, dwi ddim coeth. Yn 1991 roedd 99 o gymunedau lle roedd dros 70% o bobl yn siarad Cymraeg. 92. 70% yw'r canran maen nhw'n dweud bod angen er mwyn i'r Cymraeg gallu ffynnu yn hollol naturiol yn y gymuned hwnna. Unwaith mae'n syrthio o dan 70%, dyn ni mewn trafferth. Dyn ni'n dechrau colli'r Gymraeg fel iaith naturiol cymunedol. Yn 1991 roedd 92 o'r cymunedau yma ar draws Cymru. Erbyn 2001, oedd 54. O'n ni wedi colli 40 cymuned mewn 10 mlynedd. Erbyn 2011, sori, mae hwn yn eitha pessimistaidd, ond erbyn 2011, nifer gymunedau lle roedd Cymraeg yn cyfrwng dyddiol, naturiol, bywyd go iawn, oedd 39. 39, so ni wedi mynd o'n 1991 lle roedd 92 cymuned i'r mon 39 heddiw.
a mae Carwyn Jones yn meddwl bod eu polisiau yn gweithio. Sut mae hwnna'n dangos bod polisiau Carwyn Jones a'i llywodraeth yn gweithio? Ni wedi colli, ni wedi bron haneri. Wel, ni wedi haneri nifer y cymunedau mewn 20 mlynedd. Mewn 20 mlynedd arall, bydd dim cymunedau ar ôl gyda ni. Bydd dim cymunedau naturiol Cymraeg ar ôl gyda ni. A nid just mater i Gwynedd a Sir Fôn a'r Gogledd a'r Gorllewin ydy hwn. Mae hwnna'n effeithio ar pob ran o Gymru. Mae'n effeithio ar Merthyr Tydfil, lle dwi'n dod o. Y cymunedau Cymraeg naturiol yw ysgyfaint Cymreigdod Cymru. Tysyn ni'n lladd y cymunedau ni, tysyn ni'n lladd yr ysgyfaint. Does dim bywyd yn mynd i fod i Gymraeg ym mweddill Cymru. Dyn ni methu cynnal bywyd Cymraeg gyda rhyw 20% ar wasgar ar draws Cymru. Nid hwnna yw bywyd go iawn i'r iaith Gymraeg, a heb ein cymunedau ni fan hyn yn y gyda'n leoedd, heb penderfyniad a gweithredu penderfynol Carwyn Jones a'i Llywodraeth i gosod y Gymraeg yn canolog i'r bil cynllunio, bydd dim cymunedau gyda ni ymhen 20 mlynedd. Dwi'n gwybod mae wedi gorffa. Pan dwi'n meddwl am Carwyn Jones y gwleidydd a'r swyddogion, y gweision sifil yma, pan dwi'n meddwl amdano nhw yn rhywbeth ei swyddi, dwi'n teimlo'n drist iawn, dwi'n teimlo'n pessimistaidd iawn. Dyw Carwyn Jones y gwleidydd, wel, mae fe'n hapus i eistedd nôl a chwarae'n saff. Gallai dweud bod Carwyn Jones y gwleidydd yn creadur hunanol. Mae fe am warchod ei swydd. Mae fe am dringo rhyw ysgol anelwig. Dwi ddim am roi ei hun am mas na gweithredio bydd y Gymraeg. Pan dwi'n meddwl am Carwyn Jones y gwleidydd, dwi'n teimlo'n pessimistaidd. Ond, pan dwi'n trio dechrau meddwl am Carwyn Jones fel bod dynol, fel un o ni, fel dyn sydd yn gorfod cysgu yn y nos, fel dyn sydd yn gorfod gwynebu ei teulu pob dydd, fel dyn sydd yn gorfod esbonio ei wirionau, pam nad yw'r Gymraeg bellach yn iaith byw, cymunedol, naturiol. Pan dwi'n meddwl am y Carwyn Jones hwnna, y dyn, dwi'n dechrau cael yn ogi. Achos dwi'n gwybod, tysyn ni yn gallu addysgu Carwyn Jones i gweld y gwir a diolch pwysigrwydd ein cymunedau Gymraeg. Yna, dwi'n dechrau cael nogi, dwi'n meddwl ma'n y gobaith. Achos does na ddim dyn neu fenyw resymol mas na, sydd yn gallu gwrthod gwrando unwaith maen nhw'n deall difrifoldeb y sefyllfa. Mater o addysg yw e, mae rhaid i ni darbwyllo fe, mae rhaid i ni torri trwy y systemau yma sy'n amddiffynnu fe, a siarad i'r dyn, cael at y dyn, a cael at y fenywod a'r dynion tu ôl y gweision sifil yma. Mater o addysg yw e, a dyna lle mae'r gwaith ni dros y misoedd nesaf, yw i cyrraedd y bodau dynol yma i darbwyllo bod angen gweithredu dros y Gymraeg, neu dyn ni'n mynd i colli fe am byth. Right, hoffwn i cyflwyno ein siaradwr cyntaf, cenedlaetholwr amlwg, dyn busnes, mentres, cynghorydd tref, Pwllheli, Iwan Edgar.